Tere, mina olen Helina. Olen tore vilistlane. Tore on tugiõpilaste oma ring Eestis. Ja mina olen tore Marju. Minu jaoks noorte väärtused, mis päriselt loevad, on näiteks inimesed. Noored peaksid väärtustama inimesi enda ümber, mitte ainult sotsiaalmeedias, ja hoidma neid inimesi. Teisena kindlasti ausus, et noored päriselt julgeksid öelda, mida nad arvavad. Ja kolmandaks näiteks tasakaal, et aktiivsed noored ennast üle ei koormaks, sest kui neil endal on hea olla, siis neil on palju parem ka kõiki teisi aidata. Väärtuseid on maailmas väga palju. Ja mis ta siis on? Ta on midagi sellist, millele toetudes, juhindudes me valime, kuidas tegutseda. Tore on õpetanud mind inimesi paremini mõistma, paremini nägema, mis inimeste sees toimub, paremini neid kuulama. Ja ma arvan, et iga kool, kus tore tegutseb, et need koolid on väga rikkad just selle poolest, et neil on inimesed, kes oskavad teisi aidata ja märgata ja hoolida. Meie saame siin täna võib-olla öelda ühe sellise lihtsa nippi, mida igaüks võib proovida kodus. Esitades ise endale küsimuse, millised on need 10 kõige tähtsamat asja minu elus? Paned need 10 kirja, siis teed uue ringi. Kui ma peaksin nendest nüüd valima välja ainult 5 ja siis valid need 5. Ja siis uue ringi 3 ja lõpuks 1. Et siis peaks nagu selginema sinu jaoks, et kuhu poole sul kaldub ja mis sinna tõelale siis jääb. Ma arvan, et väärtuste eest seismine on väga oluline. Ja mina teen seda just läbi selle, et ma räägin, ma ütlen välja, mida ma arvan. Ja need otsused ma langetan just nimelt südame ja enesetunde põhjal. Ja vahel ongi niimoodi, et need olukorrad, mis elus ette tulevad, mis on väga rasked võib-olla isegi, ja sa ei tea, kuidas toimida, siis ainuke, mis võibki aidata, on see, et sinu tunne, et tegelikult sa oled õige asja eest väljas. Mida vanemaks sa saad ja mida rohkem aega sa enda otsimisele kulutad, siis seda enam sa saad selgeks, kes sina päriselt oled ja julged ka teistest erineda. Kui sa oled leidnud oma väärtused, siis väiksemates olukordades juba proovida, kuidas sul on, kui keegi teistmoodi arvab. Ja nendest pisikestes olukordades juba ikkagi jäädagi endale kindlaks. Ära karda oma väärtuste eest seista. Ka sinu mõtted ja väärtused on olulised.